Hello? Yeah? Díríomh a cháirde go do sáisibh? Go maith go húntaach? Fáilte chuig iireachtas na saona agus chuig Comórtas Beo 2019. Is mis Anna David tá go bar le first na Gaeilge agus tá an áthasúin a bheith live ag an Comórtas splódrach seo a ríist a nacht. Níl fumsa an áíre ach cuasaí tí a phléileh sola déimid Beo ar an Idirlíon agus cúpla rud a socha faoin ionad seo a lua live. Dúireach mar ólas Steve, tá bailí éalaithe ar an dáthaimh an sin a gás éigeandála agus feiceigh sibh na sáilte an sin os cóirgach doras. So a gás éigeandála tá siad ar an dáthaimh an sin. Fón póca, beag fáilte rih úsáid na man ho síalta, be me de géirí ar gachtainna an hasclub Comórtas Beo ní déga úsáid, beag ar láthróir a caintli faoi sin ar bail, ach más féidir liv agus grúpi a sin an Beo iad a chamad ciún, leverdal. Tá grúpi linn as gach ísgrúpa idir a 11 agus a 80 inmh agus tar éis taistil as áitichaí éagsúla sa Ghaeltacht, taobh muid an Ghaeltacht. Achas rud mór é bheith ar stáitse mar seo ag ócáid chomór leis an oireachtas, so tásúla go dúirtha an takeíocht agus go méid an takeíocht wein ag an Comórtas bríomhar seo, so beag si bheith a takeú leo ar fad. Díor fud a bháin faoin na Cameraí, be me de dul Beo a gceann nóméid nó ró, ach beag spás an seo nar chóir siúil os cóir beidir na moltóirí atá linn chun tosaigh an sin. So beidir má hiúlann sibh tíomhthír as an moltóirí leverdal más gá nó ar chúl ar fad an sin. Níl fum is stocha inis ach buchas rilí a ghabháil leis an oireachtas as a gúnamh takeíocht leis a Comórtas seo an nacht agus le cólacht léirithe telighail atá á scanúnú an seo chamáile fuair an Idirlín TG Cahir. Níl fum inis is stocha ach láthróir na híthe nacht a chur in aithnadíomh. Nuair thuchas ar láthróir amach rachmid Beo ar an Idirlín. Is í sin níomh ní chrónín, láthróir le radio rirá agus le Spin FM. So lever dul chuirgí fáilte mhór ribhníomh. Agus fáilte go Comórtas Beo an seo ag Óstan City West ag Oireachtas na Gaeilge 2019 agus caithí mé fáilte speisialta a chur ribh gachtainna atá ag breanú ar an Sáile mar támuid a níostíreach támuid ag sruthú Beo ar YouTube TG Cahir tásúla go méid sibh linn den ihe mar gealamtíomh go bhfuil ihe mhór os ar gcóir agus de gachtainna atá an seo sa hala linn a nocht bé ceol chum de stinsco le feiceáil ar an ordan seo. Bhí men seo ag na tásála go fuma agus tá ord caid an buint amach ag na bannaí seo ar fad. Is mis an íomhní cronín, bé me liv don ihe leis na bannaí ar fad a chur i láthair díomh. Agus aine beidir atá ag breanú sa bhaile den céadú riamh, nu atá ag freastal ar beo den céadú riamh. Tá beo díirithe ar Gcuoine óga, idir 1 bliain 10 agus 8 mbliana 10 dhís. Tá anna áthas ar marrá nach raibh mé buantach leis an próséis moltóireachta, mar bé 8 grúpa le feiceáil ar an ordan na nocht agus bhí job annaíachar le déanamh ag na moltóirí mar chur go leor ceoltóirí agus go leor grúpaí isteach ar an Comórtas seo. So tá ord caid an buint amach ag an 8 grúpa seo agus ordmhla tiltte ag gach eile ceoltóir a hasaí agus a hainaí ar an ordan seo a nocht. Mar sin, an job atá le déanamh agamsa, an job atá le déanamh ag gachtainna sa bhaile, agus an job atá le déanamh ag gachtainna sa hala seo nocht ná an takeíocht atá tiltte ag na ceoltóirí seo a thuairt dómh. So, tá mé géirí cosa clostáil ag bula ar an uirleir, tá mé géirí sibh a clostáil ag scradial, tá mé géirí go gluisí na daoine a maiile bhlan séir agus a lecan agus na ceantarcha eile timpplair an tá mé géirí go gluisí sibh siad an bula bus. Mar sin, bí glórmhar leverdul. Mar sin, an bhfuil sibh réil le tús a chur le Comórtas Beo? Leis, no. Sílam, tá muoine agam
massive agus tigam gur féileh job níos fearr ná sin dhéanamh. Mar sin, an bhfuil sibh ré, tús a chur, le Comórtas Beo, 2019. An céad bhanna atá agan ar an ordáin, tá siad ag olbhú tíbhlum, temporary vacancy an tanam atá arthú. Tá siad ag fád ag freastal ar le reisio, carrig an tioní, tá Nicole ní crasí chun teacht tras na thugam, le chat beag a bheith agan rih ré. Now ar dús bóir Nicole an smidú álinn sin, tá tú caiún amach ar ihe hauna, ach tá tú ag glacapórta Comórtas Beo agus gléiste go hálan de ihe hauna freisin. Inis dom ar dús, sibh an céad grúpa le bheith ar an ordáin. Conas tá rudí coolsáte, bhfuil daoine cordúil, bhfuil teanna saon? Well, ceapam tá atmosphere electric ein, ach like tá sketamíní ar gach duine. Agus a gach duine go deas le na céile go fil. An bhfuil mór an takeíochta fáite agah ón scoil, mar tuigim go clór ceol sa scoil, nach bhfuil? Yeah, tá chlór ceol anha ar scoil. Tána múntúirí anha ar ceol. Agus tugann siad takeíocht dit an bhíonn si bhín an cleachtas sa scoil agus gachard mar sin. Agus bhunaí sibh an banna seo temporary vacancy 3 bliain ahain. So tá bhí tú rálam bhfuil roinnt giganí déanta agah hena féin, nach bhfuil? Yeah, tá Shinamid rudí ceol, rudí scoil, like am gaham agus Comórtasí ceol, like bhuamid an Battle of the Bands ar mórt Shakacha. So tá roinnt taí agat. An réitú riamh ar ordan comór le seo. Tá an tuairdan an bhór, nach bhfuil? Oh, tá anmór. An bhór agus go leor daoine timpeall ar an seo. Inis dom beagáín faoi coolra an óran, buanan sé le crá crí. An ceart agam? Yeah, well, in order níl like scale lumsa ar an seo. Scríbmid an ar an like mar tá over an like tóbhachtach ar daoine óga, agus tá sé ar an telefís ar ceol eile. Tá, bhí Nicole ag rálam cúlsáte nach go léon taithí eici ar crá crí go fólach, tá sé ar fádós de cóir galamdid. Mar sin, Nicole is féidir leat dul trasna ag do bhanna an sin. Mar luí mé, bei 8 an grúpa ar an ordáin agan a nocht. Iver dó ar an chlór meanscoil na turbirte clún mala. Iver trí an sin dris ó clástra crí huire an spidil. Bei Cleona, MacDonald agus Corda ó Cundé Lísa agus Tipperdoran ag iver a cahar. Iver a cuaig an sin, pobl scoil Clucaníla, Pure Sound an tanamata ar mana agus tagan siad ó Gúnanál. Bei Jessica Dingle ó Scoil John Scottism Lá Clia ag Shanam an sin. Bei grúpa agan ó Scoil Canuck an Vihíal Néfa I Bhuio ag iver a shot. Slú a bra an seo Bhuio. Agus iver a hocht ar an glór Scoil Ella ó Bhuio Coláiste na Maine freisin. Ach, an féidir live búla bus Ulmór a thuairt the temporary vacancy.
ach níl curamar am níos mó. Ach níl curamar am níos mó. Díad an guitar agus tar tras na hug an maithú. There's talking seo. Yn ti sásta le sin? Sásta? Yeah. Right, rockin' with díreach gunna mótóirí. Snéad ní úla con ar dús. Céir the ceapú. Húil fad an smidúá a hafa go Nicole agus na buileile don bhana chomá. Hanse sin go mórlumm an príomhhránaí bhrahas tééis tamil go raibh si níos cúmpóirdaí riamh nuair thosna si ar na lyricí is cumlumm braham níos fearr ná riamh chreideas go thomláin ionta agus beidir nach bhfuil crácrí bhfuil an breistin san fachta ice go fólín ach chreideas go thomláin. Bhí an ceol arás bhí an tlí rahar fiochan ar chéile, nis is ríist nuair dheoch fá saoil agus go gí fá bertón rúpa agus iad suirta tuairt nód dá chéile rá, yeah, okay, tá gairí linn agus tá sé gcónaí dachar a bheith ar an giad grúpa ar an stáite mar sin mollim go mór sibh temporary vacancy, fair play. So Annie Acker bheith anna go tús ach rin sibh job den sco cohort agus liv. Rockmid go Keen McCorry an sin Keen, céir the capú faoi temporary vacancy. Han siad go mór lum. Cur siad a gcuimhne beidir na Pixies, pís beag leis an stíl guitar, agus heim cumás bralam heim, nis go mín bheith géiste leis na grúpi sin. Is léir go mín bheith cleachta le chéile go minic agus go bhfuil, is malaman cinálín meon atá go bhar státe, is banna ceol ceart sibh, agus hahan an stíl guitar lum go mór, agus grúpa ceol den scot, migsúil an níos mó ceol a clostal webh, agus an curfá a sin arás. Tá mé fósan an clostal le McLigan, so mahu. So ordhla fighta agad an sin ó Keen agus ó Chinéad agus sílam go bhfuil album ceol nó EP nó rud éige nig tasta bhú so béir of cúpla ó an eile ascuilge scríb ach Nicole an féilen bulos óhhuiirta Nicole agus temporary vacancy. Anis, an céad bana eile atá agan ar an ordan ná grúpa ó bhanscoil na turbhirte clún mala Rhapsody. Hello, Cuiva, tarstach an seo. Will tú réile dó? Tom Reignish. Nish, céim fó gur rowney tú cursteach ar an Comórtas Beo? Well, tá sim mhór a gcuin sa chuirsa ceol agus sa teanga Gaeilge agus inis tháinig siad le chéile anocht. Agus tá sibh ar an ordan agus tá sibh sa craibh. There's Susan seo beganín dom. Mar tá slú mór os ar gór an seo ach tá cúpla duine an seo le taú leat. An tú gurí hello rá le aine? Yeah, hi le gach duine tháinig inis agus le gach duine a fécint Somalia. So aber hello le gach duine hello. Cá bhfuil lucht taíochta meanscoil na turbhirte, bhfuil siad an seo? Yes, grúpa mór an sin. Bhí siad anna ciúnar fa cúpla second ach tá siad ann ag lína cúpla stressaí gan an sin. Inis dom conas gur cur sibh an grúpa seo le chéile? Well, tá bhúla mar le chéile sa céadhíon agus réitíam go má le chéile. Agus tá sé sin anna hábhaach nuair tá tú manna ceol nach bhfuil. Inis dom beaganín faoin órán freisin? Well, buineann an Tyrán le ár héal agus le héal na daoine óige. Bíonn siad faoi bhrú agus in ísle bhrí sa saoil agus sa scoil freisin. Ach beag gachrod ceart glóir ag an deire agus beag gachrod ferfa. So an rud an cinan an seachtar tá agah is dógan ná go míon rudí dachar an tamar fad ach go bhfuil sé tábhaach go méid ag díú ina rudí dearfacha sa saoil. Seachtar an hábhaach is féile tú héine olbhú cuimh gurb míle mágad. Anis, mar luú méid an túús támad ag strú beo ar lína ar YouTube
TG Car agus mata aine I giri ein rud a curramach ar na mean ho shielta ar Twitter tweet a curramach nu ar Instagram is féidir an hasclub Comórtas Beo Nídeg a úsáid agus ar Instagram is féidir of TG Car is féidir an Tarachtas agus is féidir clibachar ar Uras na Gaeilge freisin. Mar sin, Colleen, sibhréiledul an féidir an búlabus óhór a thuairt don grúpa Rhapsody. Skrifig mei ma jochi Ni an sela nak ma inspiral If gar ma gan sile ma helagan Solis na grainig lera solis on vol Parkin ak asa ma himpelera Ma higang gwe er krina kwela Tanang chudana akis fiu fanak down Zog my love Kasigan spigger Slumps a big me out dita The killer didn't mean to send on sale Nor a hand on hand her case Not be a give me your time did fade You're to my green baha Talk my love Cause Sigon's figure Marie Street a hula Cabro wig me like cottage Sibh fad Colleen Nish star rasha go man seo. Fanti tanna fas sin? God, Tom Anna Hosta. Anna Hosta go sé ar hart ag Anna Hosta leis. Bhí sibh dulcreit amach go gorgeous lad. An tí géir dul chuig na moltúirí, roint aseolas oil, yeah, Richie ar dús, chun státu Richie céir the cap tú. Ceam agur sé sin go hálinn, bhí sé cuachtach, bhí canasíocht agaí ar bhúr nuair leisí, agus cé gur báta bag technúil deacared ar dús cóthordachas at agus fair play roid chunne tú an ceán. Cá mar rud bháin go háirithe nuair a tú breanú ar bannaí ceol ar stáit ar bith. Má thugann tú faoi deara go mbíonn go leor áirlis an duine sé sin go leor fum ach ní rá agus an rá áirlis. Agus bhí fum an bhilis agaí, a fum an mhór. So, tugam sin molla áardríb agus cóthordachas lib.
Míle. Mahu now, an rud a dúirt Richard sin bhí rud beag technú lein ach domsan ar tá méid breanú ar ceoltóirí nar tá ceoltóirí in ná leanún sa rá cinál déanaan si sin jailt idir ceoltóirí tá profisiúnta agus ceoltóirí bhfuil beaganín eibreag tastal so rinne sibh anjob so go gorgeous an sin rachamid go Sinead ní bhfuil con freisin. Cé a capú Sinead? Well, ní thuair fá féin ar an éair go raibh d écinnt táir le hedíh ó bheith bhíochaint ar aigen na máil go léir sa grúpa, mar níorh sé le léomhrih in éair. Is mé géisteach lei sin bhí suirta saoú go meach an táran san anaas mar uan rian ar scanán. Bhí rud écinnt mar jouler a bhí anna chuoinech ar farad dá meach sé ar rairc grá écinnt is scanán bheach sé ciad fáin giad fuirfa. Agus dír getógant ar an rud a dúirt Richie mar jouler nach raibh a chá uirlis ar an ordáin. Uirlis eile anna láidir ná na gochanna agus an cócheol nuair hosnig an bhirrta gárán a deanta I chéile, bhí sé sin anna jas ar fad agus mollim go mór sibh. Gur maithagah. Trí glór anna láidir ar an ordan. Lánamid a rá é leis na mótóirí cían. Cé a capú hain? Well, bhí si ar aus agus cócompórdach ar státe mar céine shift a sé fós ar scoil. Yeah, tá míad sa séomhlíon agus, yeah. Siobhan Is cuoin lumsa bheith ag casa os chóir má rang a scoilin ar bhí mé sé séomhlín agus me chu alis agus sa crill a hagla. So tá sibh sé ar an státe seo agus tá ancompórdach ar an státe. So háin sé lom agus an stíl agus dás an teirán. So adsa bhí sibh ag ceola na céile dás an fuam agus bhí fuinmh breis ag an deire agus háin sé sin go mór mar lom. You know, strings is still on fresh. Yeah, they thought so. Ceola ar an acaliv. Agus sin sin nach ar Lord of the Rings ar the Heat. She's Bayard na mótaí sin ar fád a sríomh si is bé an ceola feicáil is scanan bé stringed orchestra agan an seo ag pointe aigen, but ord wula tilta agat hain agus ag an mana, so cógóir agus leat an félan búlabus eile huirt the Rhapsody. Anis, come de glanny to ride in cave grúpa eile, Katie agus Sean. An félan búlabus a huirt do Katie agus Sean. Ish, Cahi mé fáilte chu rih go Comórtas Beo, but tá in our rira tá mé grá fáilte rais. Mar bhí sibh ní ar an ordan seo, ach ar an ordan mór ar san INEC a Galórnia, cén fágur tháinig sibh rais a rís sem léana Sean? Cén fá nachtach go tú rais. Yes. An setup seo, tá sé just go hiantach, agus bannaí ceoil den chéad sco, tá an atmosfér an seo just dochreite, 8 mana nó óránaí íontach, agus just is brálinn a bheith hartar. Agus is tóca Katie níl mór an deisna seanam ar ordan comór seo ordan like déitag Codaline déitag Ed Sheeran bheith seanam ar an ordan seo an bhfuil mór an deisna eile seanam leis an setup seo. Neil, Neil, no. Dí mit a sein tar timppel na tíre ar fan blin seo lug ach Neil tada cho simú agus cho mór le seo riamh. It's fine to buzz of our northern show, yeah. Mar bhí sibh a rás an uirí, and then bhfuil mé leh coppla uair I rinne bliana, mar bhí sibh ag seanam ag gradam nos. Bhí sibh anam natha ag gradam nos. Agus bhí sibh ag seanam ag coppla féile eile nach rá. Yep. Hainwood ag tech failing eile sa Dublin, agus Hainwood ag failing na Beltnas I Dangni Chúis, and freshen Boffinfest inis Bovinia. So the galore clock the agave leis an ordan mór. Katie Inish the manish. So is Jahar Strafuri Katie agus Sean on buntáiste station nu on me buntáiste station on mean dinna one salaba Danach Madan Haran agus Katie Tatu Ra Sean I relat gan McClough again on Dorleen station mean shvig trade and 18 shiv kama tour doing on inside scoop le the whole. Well, Chilam sé go se really gama mar like Tom was in a cúni le chéile so man an go hús leis ra Sean gur clachta in ar an ó man antá agus go mas agus in ach tá sam go mín screen strifercha agus rucha ag treads ach mud owner rugú mud bhí mit cho garla sin like just tá a gún le chéile tá grá céine ang gon ceol céine ang agus just réitín mud go le chéile. Agus tá dúnán sin a clustal sa ceol galam díb. Anis sola hainan sibh Dúin, Mar Louis May, Tomadig Strahu Beo, YouTube TG Cahir. So Sean, tá mai géirí Gymrano I tú isteach sa camera seo. Díreach isteach sa camera no school tú branu isteach in anam gachtain a sawaile. Agus aber le gachtain atá ag fecin sawaile. Céin fág ar cór
gomeach an bua agabse ag Comórtas Beo im Léana? Well, is muid drisog, tá grain an Gaeilge agus den cheol agus is iadsan na bútsaí a nacht. Agus gachrá gachtainin an seo in nacht. Gur míle mágad an féile bula bos a chuirt a ceán agus Katie, gur míle mágad is féile se féin ó buan sin. Anis cúlamar ó na moltúirí faoi go ach bacordam iad a chur in aithne díomh. Ceoltóirí, creaaltóirí, Gaelgóirí den scoir. Dús tá Richie O'Hara agan a nó I dhíní Richie ón mana ríis. Tá cían macóirí creaaltóir agus ceoltóir leis an mana imlé agus an sin snéad ní úlacán nu mar is fear ana banríon na síimsíochta RTE Radio na Gaeltachta. Tá an job is Jackra le déanamh acu trúr a nocht mar sin an féidirlinn bulabos óhór thuirt the Richie, Cian agus Sinead. Agus Trisho Tomwid réile dul mar sin bulabos a bháin eile don mana Drishog. The crowd hurts a star Door at the lack Ran the armsa Me and my young Hair the lace Fog on the sling down me Wow They're seeing shut hair found the blimper Gower my life on fina huikyo Eis them nor Yer ma shalig down Eva Walig ma Lig da mi mat Wow lig ma mai For nothing into my come I you no love for me to thought hey some no yeah my shalig da mi mort wow lig ma Lig da mi mort Wow lig ma mai Lig da mi mort Wow lig
agus Sean. Táráis féile sin thugur an deire, má hagann sibh tras na hagam agus bé chat beag agan. Bhain sibh tanna sin? Siintach? Yeah, Katie? Yeah, bhí sin intach arbh. Rachamid ag na moltóirí? Yeah. Cían ar dús, ce a campú faoi drisóg. Costáisih, is cuioine bhí van seo an nuirí agus is cuioine me gan am dúir mé beidir go chuirsibh de ceor a gcuimhna dom. So is léir go bhfuil tá ferber tar éis tacht ar an fum agus is léir go bhfuil an taithí sin atá fáilte go bhfuil casa beo ag na féiltaí, tá sé sin le bhrá mar hahan na builí lom agus tá sé go má an stíl sin an stíl electrónach sin a bheith ann agus hahan an cinálín ní is go an fum atá gcuibh, tá sé cinálín duracha, tá sé rúnach le í a hana. So agus tá an stíl go má is mála an guitar go háirgus na riffs atá gcuibh agus tíracha just an full package mar deirtha tá gachró down, so háin sé go mór lom agus is léir go bhfuil neart obair denta gcuibh le bliana nuas, so tréis líam liv. Really mad? An aontainn sin fili sin go sibh beidir beaganín duracha, beaganín edgy, beaganín cosúla the cure, mínas mulla an bhór sin, sibh sásta sin? Íonach sásta, yep. Really mad? Richie, céir the capan tú hain? Ja, ein team go hill is go homlan le choirte dúirt cían agus ní hálinn se sin gomininic. So haine an pedal go háirílumm ar an bés bhí se sin an deas ní sam cén tanam ar ní me gal ligan ar mé goil skill am an. Rodella thug me súntas go nar tú a ggéir a bheith casa nó a cána agus a casa guitar, lead guitar tá se sin an deacar. So fair play, it's really to máisteach ar sin freisin. Hain tóran lom go divin agus bhálam tiile go bhfuair go ceola chluisteil. Really mad? Mar sin, gur mágad Sean, gur mágad Katie, tá súla am hain, tá súla na moltóirí agus gatainna tá an seo agus ag brandú súáile go bhecamid níos mó ceol ó drisóg sna míana agus na blianta macrón. Mar sin, féilin bula bosala a thuirt a drisóg! Gur míle mágad! Anis, támad ag bugar rai go Cleona MacDonald agus Corda. Tar tras na hugam an seo Cleona. Tar tras na seo hugam. Tras na leim tras na seo hugam. An will tú tar siús hugam an seo. An tú nervíseach nó tú mohu okay. Tám 6 nervíseach ach tá áthas an downar am gan bheith an seo agus go bhfuil na cholíní agam tebhirdom. Sin é go ddíreach mar tá Ava, tá Katie agus tá Kate Lat. Bháileat buíochas a gail le aine nó hello rá le aine tá sa le féach an seo? Tá má hisismathirí má drifuór. No, fan second. Drifuór agus tismathirí Cleona, cá bhfuil sibh? Woohoo! Hello, chunastá sibh? Tá má mamó agus má dadó an seo freisin. Mamó agus dadó, cá bhfuil sibh? Hello, chunastá sibh? Siar an sin freisin? Agus má uncle agus má auntie agus cúpla cardia. So tá go lúr taí agad an seo. Inis dom beagnín faoin órán, mar scéal bhirnórán buanan sé le brise crí freisin. Is téime cinna leanúnach é sin a nocht. Inis dom beagnín faoin órán? Árán grá é, scríb mé do gach críomhriste ar fud an dain, mar tá is a gom go bhfuil críomhriste ag gachtainna iad a héal. Agus dúirtú lom freisin níos luúthe gur raibh tú scríb nar bhí tú an óg, so nar bhí tú sé bliana díis. Hosí tú scríb, mu sin ceart. Céird cin cinál ábhar a bhís na hórán nar bhí tú cóthógla sin. Glacham leis nach raibh tú ag léir faoi brise crí ag an am sin. Well, thusig mé ag canna nóir bhí mé cethir, agus thusig mé ag com árán nóir bhí mé sé, agus bhí an céad árán a scríb mé faoi na réaltaí, so rudí simplúil mar sin. Ínta gur fád Cleona is féile tú héine óbhú an sin gur míle mágad. An ordan a nocht, tá Ava, tá Katie, tá Kate agus tá Cleona freisin. Tagann siad ar fád ó chun Lísa agus chun Hepradóran mar sin an féidirlinn bula bus ómhór a thuirt. Tá Cleona MacDonald agus Corda! Queen let on the a via queen solid make two. Go fake me to reach. Tomo cree for sick vision.
show to us my head anyarna tu botonegi mak marvi mar fosina kiat me go to sona aklan to to lahat not to me on show shoot to us my uns muinen to fum shagom hinek mar bin to emma inten he gone dar tashawan eda dom democratic go the to lahat not to me on show to us Sib Cleona Carrash hugam an seo glór den scó a del na Gaeilge beidir tar Susan seo is bralam an mascán uirlis if you sin arouse rock ma dírach ag na moltóirí cían ma cóirí céir the gap tú Dúireach ará le snéideann sin glór áling agat tá sé có éagsúil agus níró le bhí tú nán tú héanana chur láthair go hanhanmá agus bhí an stíl ar fad daibrí gacrúd le na céile bhí mar caint níos luá mar le cean na hán bheith sé go má is scanán agus clóisiom an cean sin is scanán chumá agus bhí sé an chuchtach agus neart mothúcháin le bhrá so rinne tú an job agus stíl mar dúirt me an stíl atá agat agus tú ag canna tréisliam go mór leat a rud ag an speisialta agat an sin agus Richie an sin beidir céir the cap tú fuú Ja, hanne sé go mór bhí de glór an chumasach an chuchtach iconic téach sé bheith má dhéanana tú forberte agus cuineal ar clachta le a chuid cord an sin ar na státe freisin de réir mar bhí an ór an gáil ará bhí sé befáil níos comportí le na chéile agus is rud an mhór a heachtamach ar státe os cór slú mór mar seo so bhí sé befáil níos comportí agus ionintach an rud a uorléidí eáil a teacht a cuma ceol nua chuma as Gaeilge as chundaithe nachfach chud tradiisiúnta sin as Gaeilge chundaí lís is tibredáin so mollam go háirt sa spéisiú bhí sé go hínta go leog agus nar lagadí sé gur mágad Richie inis an focail dúirt Richie agus am ní mé gur gnéanú tú dearmad ar ná iconic so tug sin le bhí tú ionta Cleona gur míle mágad buaile bus eile do Cleona agus cuairte gur míle mágad Inis, da aine atá díirmacéis túnála isteach ar lína támuid ag sruthú beo ar lína ar YouTube TG Car. Agus is féidir le Portugal agus a Comórtas freisin trí tweetna chu amach nó postála ar Instagram agus má dhéanaan sibh sin den cínta an hasclub Comórtas Beo nídeag a chur isteach freisin. Agus is féidir first na Gaeilge an tarachtas nó na baní ar fad a clibáil ar Instagram. Nis, muis bheith bontanamh as an Comórtas? An muis bheith bontanamh as an Comórtas? OK. Sulla lana muid ará, tá mé géirí go seasaí sibh fad suas. Gach duine airbhar gosa, gach ile duine mami, daddy, mamo, dado, drithar, drifuair, córda, múntúirí, gach ile duine.
Támuid darnóí ag an Comórtas Beo. So an rud, tá ag síl go hí na camera seo. An rud tá ag gur gnéana sibh ná de lábháin san air, nó durin san air mar a Derek Rona McGavey. Agus tá ag gur gnéana sibh, hain, do, trí, Beo, right? So déna muid clock the Beo go bháin, a sibh ré, trí, do, hain, hain, do, trí, Beo. Okay, uairháin eile, le gáláb an uair seo, right? Gáláb san air, trí, do, hain, hain, do, trí, Beo. Má sibh, sigí sias a nish. An bhfuil sibh ré don céad grúpa eile. Tá, níos fearr. Mar sin, Conor, tá tras na hogam an seo. Ar an ordan, tá pobl scóil clocan ile, Pure Sound, tar Susan seo. Ó gúna ná dar nóí, conna sa tá tú. Go mai gus hen. Go má, anna bhá, má tú bont hana vas na baní eile go dtí seo? Tá sé thbar, tá sé. Ó míocht géir ann, nach bhfuil. Inistum beagánín faoin mana, mar bhunaí sibh an banna díreach trí bhío hin. Má le ceart agam? Tá. So háisiid muid nar a háisiín scáil ar áist, agus tá muid le san idir bhliain, so chuil muid seán bhliain le dhéanú, agus handig muid le heile, agus scríú muid an nárán, agus seán muid sinis. Agus mar cuid an froséis marólas, le chur stacar an Comórtas Beo, na hirathirí ar fad físeán a chur le céile, agus Ryan Chevet ar YouTube, agus ar Instagram, agus gacrad. San íseán a rinne sibse, bhí sé anna bhá, ach bhí cúpla clips ann díobh ag seanam ag ceol chum scoile. So bhfuil Ryan taithí agah ar an ordan hana féin? Well, níl really, tá sin chiad am a bhí muid an mhuir an set, agus bhí sé dáreid a bhí an naine san scáil ses le éislinn, agus bhí sé inta mai. Agus cé híad na ceoltóirí Conor thugan inspirad ditse nó don bhana? Sinnim gur an daine is mó ná Macklemore, ná marún 5 pager, daine éislinn. Agus do meach deis agat ordan a roint le ceoltóir éigen eile, agus cinál duetti an a bhló. Cé ar an ócha, Rhain ócha? Jerin Bono. Bono agus Pure Sound. Béle fecail am ócan seo. Béle fecail. Connor's féidir leat do áit a hógal an sin agus tú héine olbhú. Mar luí mé ar an ordan an bana Pure Sound tagan siad an bailach ar fód ó chundé gúnanáil ó phobal scoil clocan ile ar an ordan. Tá Conor an sin ar an guitar, tá Éamon, tá Finn, agus tá Ciarán comá bringlódí an tanam atá ar an orán sin mar sin an féidir libh bulabos ómór a thuirt do Pure Sound. Magic sin im gáil seach ar ládas BCC thusan na ná. Níl seán maid in na ní coppla mí, gus i coppla seart in neala bhí mar tenar me glasí. Ar gorinnis, hísan san cahar ag sinnim in ar néar ganar ar nó mahar. So in yaton ten nurtis and shock at all Virginia and Adam Bolivia. Sheelan shim na wallan in a jigori, cause na wallan shaw, mojim ring logi, Mara Jared Shan, knuckle mall and like Chucky she, be much realty more at Tamajin, our ring logi. Tamajin, our ring logi. Yelma Trigger Fall, Yashanas, Nadas, into her bonnet, Jigla, Dollar to us. Team and Jamlina, correct up for me. She had Jilkama, a barking croaky. Sheila and Chef na wall and then a jiggery, cause na wall and shaw, much and ring logi. Mara Jared Shan, knuckle mall and oil, chuggy she, be much realty more at time of Jen, our ring logi.
in the ring logi, be my gin ring logi, in the ring logi, dem my gin ring logi. Don't work us, full of us, in the knee tree, be my gin ring logi. Don't work us, full of us, be my gin ring logi. Sheelan ship na wall and a jiggery, cause na wall and shaw, much and ring logi. Man and Janet Shaw, knuckle ball and dog and chunky she. They much realty more at them a gin and ring logi. Sheelan ship na wall and a jiggery, cause na wall and shaw, much and ring logi. Janet Shaw, knuckle ball and dog and ring logi. Realty more at them a gin and ring logi. Pure sound, Ma Shiv, Connor, Tar Rash Hugam an Seo. Pobl Scoil Clocaníla, Visha, Shin, Har, Bor, Fad. Nish, Connor, Tar Stock an Seo. Fonty Tanavas an Seo? Fonty Tanavas? Visha, Dr. Cheve, Bulan Shaw, and the Garges, Sha. Agus is léir gannneach tú go mór a bhaim an lotfeachna agus do gatainna tá ag breanú sáile tá ag cínte go raibh daoine ag seasamhar na caihireacha sáile agus ag daosa leis an óran sin bhí sé tharbór. Rock mo ag na mótóirí, snéad ní úlacán hahan pure sound lása. Hahan gomór lom agus canar mollam gomórta mar rud a bháine seasamhar an ordán agus árán atá cuma go bhhéine chana agus an ceol chomá ach ran fortíocht an lucht fiochanna chomá a áil agus bhí na héine a bóla bas ach tá sun anna dhechar le díanamh. Nuair bhí sa géisteacht libh agus i fiochantar na lyricí bhí sa cuine bhar teenage kicks mar ó héamh na lyricí agus gachatá scríte a gaibh is suirt Díanamh chuirsís an saoil atá a goibh go leithúil atá ann agus hahan sé sin lum graus an ann okay, right, seo mar atá có agus tá siad a scríomh meall rud écint a higann siad go bacht agus go crín láin ag lé mar a bhíon na có. So molla mé sin céig míon ábhar eile fé chabad le áránathe eile. Bhrachas Gribh tuiscint níos sa fear a goibh an ábhar ná beidir daoine eile a chumann áráin meall a rudaí beid nach bhfuil an tuiscint céanna a có. Acha mollam go mór sibh anias agus cur láthir breá an ardán nacht. Gur maithagah. Gur maithagah Sinead. Agus mar luí sí an sin, agus rud a bháin bheith seasamhan siod chuna órán ach bhí sibh an státe úsáid bhí an slua pórt again, bhí sé tharbór. Cín an aontaíonn tú le sin? Aontaíonn, bhí sé go sila polca cahar ag club na féile, nadidir bhfuil si cloiste a goibh. Ach bhí go máig sprága an lucht fécin agus sé ionach dacraí sin dhéanamh a gcónaí ach rinne sibh an job leis. Hahan an tús an intro bhí sé anias an chuí an gitára an tús an sé go mórlam agus ordmhulad an fear an piano. Go minic den mu darma there na daoine an Mercló ach bhí sé hahan an ceola bhí sé chuma libh bhí sibh bhí neartóbar chuirteach a gcuibh an sin so anhahar fad agus háan sé sin lom go raibh tú nán an slua seo sppraga leabhealach tríd an pí ceol so má sibh. Gur maga cín knuckle touch Connor. Bhí sin a raibh Billabo Sala, the pure sound. Anis, tá ag leanúint rá go Jessica Dingle, tar trasna thugam Jessica. Tar Susan seo anis, mud ag dúirta me dro dhéara, I mean, braníonn tú just go hálinn caiimiis, nach bhfuil si go hálinn an outfit an das. Inis dom faoin seomra glas, conastá gachrod coolstáte. Yeah, tá sé go híntaach tá gachna go cordúil agus tá méid an misnach go gachna. Agus bacóir go meach beitú coolla méid do tásá fuma agus bhí tú tharbór, so nábí nervhí seach an éoncur. Céit an seo leat aniu? Tá mháman seo, maiad agus mháma. So go leor takeíocht agus coppla duine dúirtúlam, hello, feicimí an sin, hello, agus dúirtúlam go coppla duine ag breanú YouTube TG car freisin, so hello more low freisin. Inis dom faoin órán, mar dúirtúlam tíobh coolstáte go bhfuil sé daríire ach tá sé anna hábhaach an teachtracht atá agat freisin, nach bhfuil? Yeah, ceapan gohfuil chum mé an tar an taréis dom an slád agus an slécht sa túdána eáil an bhlion sicata. Agus bhí ina am nach raibh tád a beo faoi an nuacht nó an telefís na aonrad ní mé ach an fáamach faoi lína. So sppraag sé mé an tar na chuma, mar chuir sé méid smuoineh faoi amalainn gá le cogaí agus leis an méid marú sa dain seo.
Agus inistum faoin olbhúcán a chuisteach, raibh seo mín tú ag cleachta go minic. An éige mínar brú a chur a tain le cleachta nu an núisiún an airíonn tú an lab amad an lún agus tá sín tú ag seanam rib an scoil. Well, is bralam an guitar, is bralam a canna, so ní stopam ag shine. No, canna, so. Agus tá ag súil go mór le nu a clostal is féidir dó teasa go dtí an mic an sin Jessica gnáirí leat. Agus dar nóí támuid ag Créile Beo YouTube TG Car agus ag buint úsáid as an hasclub. Comórtas Beo nídeag agus dar nóí támuid ag Créile ó Oireachtas na Gaeilge 2019 an seo is City West. Mar sin an féidirlinn búlabus Ulmhór a thuairt do Jessica Dingle. Mar tá ráflí gatalt casa le pillar na Súdána is cad chuige an healtó leise. Tá páistí ag fábháil I love of winter on údarás. Tá brain don chaintear hí a con is gála bard ní chamar tá curig sibh hain. Let's stop a chur le cogaí chur nar tú on will go leis an tú fád gur tú is bás on will ain go. Is cad chuige an chuir tú is pean. Níl sé her bit á dhéanamh le daoine a hhéire ón bholint. Is céin fá go bhfuil na bhord á thuair na páistí atá cáta carnéilí na batha. Tá brain don chaintear hí a con is gála bard ní chamar tá
heir to his boss, unwilling God. Come on, please. Jessica Dingle, Mahu, Glór Allin, Oran Allin, agus teachtacht an a hábhaach bhrálam do gluise grind cannery timple an down an teachtacht agad sa réitú sásta lei sin? Yeah? Bhí sé go bra, rinne mé dhéhil sin. Go bra bhí sé sin a rá stop. Sinead níúlaán, bhí sé bhd níos fear ná go bra, nach rá? I bhd níos fear. Do dhíhil, well, thosár I díhil díanta gut an státe a nocht agus ábhar atá chó traum sin cogaíocht ach curtha in our láthair chlí atá chó bín agus chó cnasta san mar a bheith angel a gén sin dúin méallar na rodísa ach tégar in san árán trí chéile chomá. Agus tá tú leat hain. Na héine eile I mannaí ceoil ach ba chuma mar hasis an ardán agus bhí mo ard díirithe go chumláán ort. Bhí sé go híhann ar fad agus mathú. Agus sílam go raibh súla gach ile duine an seo, agus daoine tá sáile ag breanú díra gurt freisin bhí sé thbór. Richie, céir de capú faoi Jessica Dingle agus Thórán. Ceama gur sé go hálainn agus fair play with Jessica bhí tú seasa mar a dúirt sin éiad an sin an bhainríní hain. Seasa hús an sin chu cróga, chu séimh ach le teachtracht an láidir agus ceama gur sé cróga ar bhealaí áirithe freisin bhí dara tú nótaí síle mó D go dtí an A agus an íon sin an láir bar agus ceama gur sé sin an chróga ach d'oibre sé agus sílim gur sé sin go má. Nílas am bhfuil an malat an ceoltóir Katie Malú ach tá an glór cinál céine cross-editor Katie Malú agus Dolores O'Riordan cinál sinna fuair me héin in a bhí tú arás agus sílim gur chóir go do chláán do cháir agus chulaghine a bhean ródú lasad. Agus rachamid go cín go tapíonn sin fortú óród bhla an sin ó Richie. Dolores O'Riordan antas. Cín, céir de capú? Well, mathú mar a bhí gach cén dhéile gra, bhí tú de éonar an státe sin níos dacra ach chuirtú neart, bhí sé solar grabh teachtracht a go sna lyricí seo agus is mala mé sin catú alma ag machna bhéir. Hahan an drihidlum go mór cumá bhí meagsúla ahrú beag a rihan pí ceol agus tháinig sé agus bhí sé go háling glóráling a go agus tá go maithe an gitar cumá mar ceir sé sin bhí neart dynamics bhí tú ag stoppa leis an stromála for tamlín agus ceiríonn sé sin caiitú rudí a ahrú a gcónaí agus bhí me se an hása lei sin camera maithú. Ordhla an sin an féilinn bulabos a bháin eile thuirt do Jessica Dingle maithú ar beigad. Anis, sulla mogamarai, ní hé seán bhd is tábhachtaí ach tá sé go deastan na búteoirí freisin. Mar eolas na dúisina atá agan na nocht. Joí an grúpa nu an ceoltóir a hagans sa tríomháid €500. Joí an bana nu an ceoltóir a hagans sa daráid €750. Woo! Agus tá seo dochreit amán ar ira. An cídáit, joí an ceoltóir nu an bana €2,000. An deas. Mín détá dul ar sira nu iPhone a ceannach nu éonrid mar sin. Ach táid ag leanúint rá agus táid ag dul go muo. Bhfuil éon an seo ó bhuio? Galóir daoine an seo ó bhuio. Suracha tar tras na thugam an seo. Tá na ná landalta ar an ordan ag an Oireachtas. Suas leat. Nis, í a hena tá ann munaréit an seo ag Oireachtas na Gaeilge. An métha ag dul ó guras go duras ag lurug mil seán úla agus a ráistí ó gcuoine nó céir a bheith siúlagad. Well, tá mé le macáide aniu ar an sáte ach munabhah mé an seo bhah mé fós le macáide ag dogtí an pictalin nó ag teach macara agus ní bhah mé ag dul duras a duras. No, ní bheith, but tá tú níos sósta bheith seo tá mé cínte. Tá sa lá aniu ann agus le tamla nús tá cinál réimhló down I geol na Gaeilge agus tá níos mó daoine ag canna as Gaeilge inis. An gapan tú go sé sin tábhachtach? Cabantá sé cótáhachtach mar muna míon daoine ag cant agus a canna as Gaeilge ní mé an Gaeilge an seo sa todhchaí agus tá sé an tábhachtach ceapan. Agus an tórán atá agat sa Suracha agus ag na cálíní eile, buanan sé le brise crí a ríis. Tá sé aní achar bheith dí éigúir sa lá aniu ann. Inis don beaganín faoin órán.
Well, scríb mé an áran mar bhí mé ag éisteach le Taylor Swift We're Never Getting Back Together agus ceapan tá teachtarach anamás san áran mar ní caithfidh bheith buachar agus chun bheith sásta. Hup na maná, yes, tá an ceart agat. Agus tá do cóide bhád níos táhachtach. Tá, so an teachtar bhí tú i rálam costáte, go bhíon rudí deacra arís ach má tá do cuairde timpplairt agus má do daoine maithe timpplairt is leir sin. Mar sin circa gur míle mágat is féidir le tú héine óbhú. Ar an ordan comá, tá Abigail, tá Éivín, tá Lia, Lorna, Delaney agus Alana. Níos far an tanamatá ar an órán seo, mar luú méid tá dul go muo agus an féidirlinn búla bus ómhór a thuairt do scoil Canuchan Mhichíl Naofa. 1, 2, 3. Sé groch an níis tá mé cead go leor. Mar nuair tú deire leis ceap mé bhog mé brn ach tá mé níos fearr in níis gan thu. Bhí mé dáladh léamh a grá ag feicim anis é má thagann tú thum deir hí mé. Tá mé níos fearr in níis. Scoil Canuchan Mhichíl Naofa bhí sé sin a rá suircha tá rás thugam an seo bhí sé sin ionta chalíní má sibh miongóra mór ar dá aig gon tú sásta le sin? Tá mé an sásta se. Bhí sé tharbór agus bhain an slua an a hana bhas freisin. Cian, má cóthaí, ar the captú.
Má sibh, is málam an stíl an deire go háir, bhí sé cillanín, bhí sé buin soltas, an ceartú níor sibh nervhí se gur charbeh leach leis. Sketch míní an downer in dollar an státe agus. Yeah. Ach nuair a thosaí sé, bharrta méid go raibh se bherbhór gumbord, like, Bhí, yeah, bhí. agus bhí sé sin go háling hang an chuig go raibh gach éine canna agus ag roint, you know, an státe lena chéile, agus níor méid sú leis an pí ag an deir leis an bula bos a han sé sin go mórlam. Sé dachar cumprád dhéanamh le ein sort ceol eile. Tá méid tá ceol pop ceol at anach, ní mé anhá. Vibe na Taylor Swift san le clos le lína na ráin bhrasa agus ní dólam díoch tuis greibhann síal curtha go drim rain ar a luig tú Taylor Swift ach bhí sé sin le sunrú cheappas. Agus bhí an ceol go háling, cumáide bheith go hanan siimplí, agus a rís darí sibh an stíl a ré an tairán, cumá, mar sin táhachtach, ní féile bheith ag cumad an Lewis Kane nu an ceol Kane ann, like cailmid an guitar fa tamlín, agus sin go agus hanig sé ras an sin. Agus ceann sin go mór agus tá sé an cliste cumach, léironn sé go bhfuil, you know, go bhfuil iscuh catar siúla goibh, so Trace Liam live, má sibh. Galore rudí jazz a ráteag na mótóiríonn sin, agus Richie O'Hara céad ceap tusa faoin na chalíní. Yeah, bhí crowd agaí ar stoite, bhí seachtar agaí an, agus bhí páirt le play chulagan agaí, bhí an gitar agus an piano an deas le na chéile, ach an rud is fearr sílim faoin an órán na glórtha bín bríomhar idir atrí, agus is cinál an cinál órán a bhachtú tomáin cigar, bhachtú rála tain ag sú géis leis radio, bhachtú casa an gona sa tain, ní gír, agus bhachtú rá, jeez, nabí, you know, so bhí sé an deas agus fair play, tá rí gíráis an coran go maio. Curran éigen beidir. Surica, Mahu, Bulabus, Óhar eile do Surica, agus an grúpa ó Scolcanachán, Vihíal Neifa, Nis Charlotte. Tar trasna go man seo ó Scola Beo, go Scol éigen eile in Beo, agus is ola mar agus seo an grúpa Deranach a mé agan an ordan a nocht. Oh, tá sagam, bhí an caid an haar bór barálam leanin tarai. Ach, Charlotte, an grúpa Deranach sa siomra glas, chuna sa tátu. Tá agla ach tá scit míní an downer. No, bíoch ein agla Tá an lucht féach na an jazz, túirí si taci ag did cínta. Bhí fi gorálam cúsáte, bhfuil tá ritual beoga dhéanaan sibh rih an ordan, ein orta is bhí den gig na mar sin, déanaan sibh rud ag an beoga rih ré. Curmer de láv i de circle, mar is grúpa muid. Grúpa sibh. Cin an lenos an nearna Power Rangers sin? Rud ag an cosúla sin. Now, an scol in a bhfuil sibh, honnig mé ceoldan éigen an gearlis a thugam, couple seach nó hin, agus dahan mé anam na scola, mar a luí Anna David ag an tús, tá mé gobar le radio rira agus ceandas na príomh tionscan a bhtá agan ná go mímuid ag gobar leis na halbum ceol. So rinnemuid ceol fé hochtaig, in gábhílas hochtaig, agus bhí órán le Gavin James Air, agus bíon Comórtas agan gach blian agus chuann golóir scoil níos teach air, agus bhuaí grúpa ó do scoil an Comórtas sin, agus chur golóir, sílim go gacéad éir is nuair ag mar sin, ag bhuaí do scoil, agus rinne sibh legan do órán Gavin James, agus honnic Gavin James tweet den isha an a chuirseh machar Twitter agus thug sé cuire don scoil seacht ar an ordan leis agus an tóran a canna ascuilge le Gavin James ar an ordan. Bhí sin docrata ma caithí go bhfuil tá is léir gur bhfuil ceoltóir den sa scoil a caithí go bhfuil múntúir éigen sa scoil sin atá just ionach an bhfuil? Tá múnseoir Miss Doherty is ionach é, tá sé go híntaach. An bhfuil Miss Doherty an seo anocht? Miss Doherty? Bula bus the Miss Doherty? Jenna, job ionach an gweilga cur chun cín muo. Is féidir leat do agus tú héine óbhú, Charlotte, gur míle mágad, maithú. Agus, bíon golóir daoine ag fistriúlam, fadas gan óbhíonn siad, bíon golóir daoine ag fistriúlam, céir dhéanann siad tréis an Comórtas seo. Mar tá siad gurí leanúint rá, níos mó ceola hanam agus níos mó deis na oil leis an ghilge. So dar nóí bíon gradam nós ar siúil gach blian I mianar agus bíú go mór dul deagháil le fuair an nós mar bhí rein ceoltóirí tháinig sibh a nocht ag seanam ag gradam nós agus anam na had donna gradam freisin. Dar nóí agrion goilinn an Comórtas scléip na hóige atá díirithe
gweil colostí freisin agus bín comórtas acu ag díú an dausa an óráníocht agus an astúracht fadas gweilge tá Junior Eurovision ann comá agus rud atá Cinál hééis teach an cín le cúpla bliana ó hin ná go míon golóir ordan gweilge ag féilte ceol. So tá gácean ag electric picnic faoi lár agus mullam de aine atá an ordan seo nacht nús sa lucht fécna má tá mami daddy Driharacha na múnsúirí na drifúracha na duine be teagháil dhéanamh leis na daoine atá ag agrú na Nordan sin mar tá golóir féidireachtaí agus golóir deisna ann donna ceoltóirí óga atá ag canna a scoilga an seo agus mar luí mé. An rud is speisialt a faoin gomórta seo ná bhfuil na hórán fad nua cumhas. Siod é an tuchtú nórán nua cumha gweilge tá cloiste agah a nocht agus tá muid ag súil go mé na hórán na cloisteáil stáisiún radio timp na tíre go hána lua. Mar sin, má cinál bronnach ag rá seach mu sibh ré don banna déireannach a nocht. Mu sibh ré? Tá sibh ré, right! Támuid mar luí mé ag fannacht I muo. Támuid ag dul go cláiste na maine an ordan. Tá Shannon, Leanne, Moira, Dahi agus Inchin agus Charlotte. Níl muid furfa an tanamatá an óran an féidirlinn bula bus olmór a thuirt de cláiste na maine. Muo! Níl tú glán, fólaím gan bhfuil cúnátá. Na foca le casa him a crí. Ach níl an fearfáis come along, níl an fearfáis lé mamá. Níl an fearfáis come along, crede no crede. Simply, an brew is brew, the hat is my pimply. Ni fidget lumjock a lemon notch. Michigan rim go raisin, go inspirat. Ach Nila Fairfax come along, Nila Fairfax claim a mug. Nila Fairfax come along, crede no crede. Time lodger, time log, time ray, time snug, time salt, time grog, time salt, some more the rock. Time lodger, time log, time ray, time snug, time salt, time grog, time fog, some more the rock. Nila Fairfax come along, Nila Fairfax claim a mug. Nila Fairfax come along, crede no crede. Tom suck Colóiste na maine nis. Bhí sé sin haar bór. Mahu, high five an seo an grúpa dearnach rin tú an job. Percy an seo. A Waltóirí támuid taca go dtí an deire cían. Dar grúpa ó bhuio, céir the capú. Is léir go bhfuil neart talan I muo ó héh ceol de go háire ha. Tá si le ratha agus háidir sin go mórla mar tá sé an éagsel arís a gachúir có éagsel ó na céile nocht agus bhí an stíl sin cinna lín ó na seachtaí a móthir agus an ceol bhí sé cós násta
bhí an beirt go bh canna le chéile, bhí sibh ancompórdaach, bhí sibh breanú ar a chéile agus si bheith casa ceol, agus sin cean rudí is tábhachtaí léironn sé bhfuil si bheith éisteach lena chéile, agus bhí sé sin le bra ngach rud. Thaan an gitar agus an piano agus an dúirt go mór lom cumá agus tá sé dachar an comprádaí ana bhrí sé aon stíl ceol eile chuile mar nocht, mar tá sin agsúil a ríis anhá. Sin an rud is do dhéanaan an Comórtas seo cho dachar go bhfuil gach daine nó gach banna hen ar ordáin cho agsúil ó na chéile. Ach tachtúochtaí láidre ag na héan drám sna lyricí atá cumacha, agus nuair bhíhar caiintean san ó chéanamh ví sa fiachant ar na lyricí, mar tá lyricí na nárán goléros ar gcuirmachas ví scoil am héin, ó God, me sé seo beáín dúirt, me sé seo beáín dúracha, ach ní raibh hí an tachtúocht láidir sin ann. Agus Richie, ví sa chuoine bhirta sa chart. Is swing arms ago ni mean, huh? Oh, kam a rud one raw. Is sin troi nach mach an abicht sin an jog few an nishigs mun den ine faste. Kid vi tu raw níl ma forfach is kom alum. Is tachtrucht an láidire sin agus you know tá sé táhachtach go mech war lehiti dégorí an sin rá agus a wagar teach. Ó hí bhain cheolte vi sé go hálinn. Bhí an gitar agus an áránicht an láidir hí na fumaní agus chuirt go hálinn. So, bhí sé sin an deas go dó. Agus a bhiltóirí mar luí sílam snéad go luúin sin bhí meas gan óbhór de cinál seanraí éagsúla ceol. Conas go dhéanaine sibh cinna? Ionach dachar. Anna dheachar fad. Agus cuid bhór bhacha éist féistena a bhí únta, ní raibh na háráin cloiste gom ach sa raibh deir take lo bheith na gáráin mé héin nó bheith línta ón gur fá im cheanna gom agus is dólim gur teistméireacht an na bhathé sin ar na PC Commodóireachta atá cloiste gine nocht ach se chud achar. What is like the hain freshen now? Agus tasún am gnéist an na ceoltóirí ar fad le seo. Farir geir le chulach Comórtas caffar búteorí cinnte bheán, you know? Agus búteorí chulagan in seo nocht agus ní is moltóirí muide ach ní muide duna brethúnas ar bhór geol, mar is allín an héin on ceol agus a Commodóireacht agus a scríbnúireacht. Ní muide a tuairt cinál blaise bag go thuúrim agus tá chulagan agé thar bar agus is détá an dúise thuirt go chulagan ar bhealach héin. Détá gach eile árán atá cloiste goí nach déta é a heú ar an radio agus sin an príomh agus na lyricí ar fad tá sé soléir nach gur chur gach éine bhí le gobar go dtíon arthú agus chu teachtrocht da an gach éin árán agus an ceol cóéagsúla nacht a có-sophistiúil cumá agus tá sé dachar aring agus mar dúirt Richie is bútar gach éine nacht agus cloisiim muid na hárán dennim muid cinenne ach gach eile cean cloisiim míad ar an radio. Agus cuine leis tá sé táhachtach go gcuineach an éóg is scríomh agus a commentary bhán na Gaeilge. Ní fiú an mar gur Gaeilgetá gceist ach mar is ceol ar is teanga an fillite agus sexy ailte mar de chun amach ríist, you know? Gur mágad a bhiltóirí agus an féidirlinn buúlabus a bháin eile a thuirt a choláiste na maine muo maithú gur míle mágad. Agus sin támuid tagtha go deir an Comórtas nach mór. Mar sin, luí méid an tús gur méid géirí go gluiseach na daoine Amália Blanchard agus na daoine Laucan agus na daoine Timpplair an go gluiseach siad an buúlabus. So tá méid an dul tríd anamnacha na maní uair amháin eile agus nar a cluisean tú anam bana a bhfuil tú an seo le takeí tuairtómh tá méid géirí go mééis bh buúla cosa go mééis sibh lámhas san air go mééis bh scradaí agus gnéanaí sibh buúlabus agus tá méid cínta go nglací gachtain na sáile Port Freshen. Mar sin, an chéad grúpa bhí agan iniu ná temporary vacancy ó Loretto Carrick an Tunny. An dara grúpa bhí agan ar an ordan bhí meanscoil na tuirte Clún Mala. An sin bhugam ar rá go dtí an spidéal agus bhí Sean agus Katie agan ó Drish Óg. Bhí Cleona MacDonald agus Corda agan ó Laois agus Cundé Hibredoran. Cúmar an sin go dúnanál agus go poboscoil Clucaníla agus an bana Pure Sound.
Bhí Jessica Dingle agan an sin ó Scoil John Scottis in Maile átha clia. Agus an sin bhogamar a rai go cundé bhui ó Scoil Canuchan Vihíl Neifa. Agus Donamar a muo agus an grúpa Deranach a cúlis an sin ná Coláiste na Maina muo. Agus fadstan na moltúirdaí ag déanamh cinna Dakar tá íspeisialta agan. Tá go leor ceoltar bhí Porteach sa Comórtas seo tharna blianta héis golarái, giganna a dhéanamh ag féalta, seisiúna dhéanamh ar an radio, giganna a dhéanamh i ngachat mar sin. Ar an ordan an féidir le fáilte chur rih thaig ó Griffin, lever dul. Bula bus mór the thaig ó Griffin. Chucky Thaig. Hello Thaig, kunna statu? Rayla though? Mashif. Okay, Urawanella, Bilbos Award the Hygo Griffin. Fake Susan Salsa Ik las Susan Iha Tana Fergan Nevik Run Spur You Rick Misha Ishan Slur Ton Tour Von Lost Ik Melon Net Alone is Star Come make me free and make me see mark. Just so I got salaries, just so I got salaries, just so I got salaries. Let your gun see shine. Just so I got salaries, just so I got salaries, just so I got salaries. Misha stars. Make me go ni bora free. Kade kappen quelle gwena fu. On me koskam de von gu. Don't make sure lashin tauki. Don't make sure let my head. Don't make sure lashin down ego. Kneeling scum let my spare. Just so I got salaries, just so I got salaries, just so I got salaries. Let your gun see shine. Just so I got salaries, just so I got salaries, just so I got salaries. Me shastas. Shagastasa Mishagastasa Be make up on lash the queen August beg and gwilling Good middag on myself Ni be mid like illa Ak ni London na filla Good love and my love Word of love, my love. Just so I got salaries, just so I got salaries, just so I got salaries. Let your gun see shine. Just so I got salaries, just so I got salaries, just so I got salaries. Me shasta.
Mishagasasa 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 Taigo Griffin, Tar Trasnan Shaw, Falter Ashko Ordon Bio. Cúig ord, má far bhí sin ar eis. Ar bhaintú tanna sin? Yeah, great crack. We should get into it. Hínta. Taran seo beag ganín. Inistam sa tú sa colóisianis sa tú déanamh stad ar I bim. Inistam beag ganín faoin gúir sa tá dhéanamh agad. Yeah, so if we láthir tá ceol gnó a dhéanamh agam, aníonn sé go mórlam mar ribh é seo is tócha níorbh an ólas sin agam ar an gnó a cúig taobhfir de ceol, ach like literally tá sin an part Beagnach is mód a ceol, go háir a ceol profisiúnta, so tá sé cínta like an kind of inside eye sin a bheith agam inis. Agus bhí tú anamnatha ag gradam nos? Bhí tú ag scribhanlam, daine bhí ag gradam nos. Bhí tú an bhí an slúar fád ag déis leat, bhí tú harbór. Ein rud a hasamachtait le bliana nús, cos bhí tú déanamh golóir gigna, bhí tú ag EP agus couple rud eile nach raibh. Yeah, so is tócha thosaigh an bana ag EP an blion sicata, agus an sin hanamir an seo chun tarachtas dhéanamh, agus ón tarachtas is tócha tháinig an bana an príomh-bana le chéile. So cuaimid a raibh chun nósa dhéanamh agus féil na gealaí. Bhí féil na gealaí go hintach, man raibh se bheith féil na gealaí caiise dul ann, it's do creta. Agus ribh sin bhí mid taig agus geal, ach ag féil na gealaí bhí gachtain mar like, oh, taig agus na gealta. And I was like, yeah. Níos far. Yeah, taig agus na gealta. Mar tá sin taig an the lunatics, and I was like, yeah, accurate. So cuaimid a raibh óéis sin cuaimid í béal feirste chun lúna sé dhéanamh agus, yeah, so bhí níosa go chuin. So tá tú gnóach. Tá tú rá, tá tú an gnóach. Buchas a días, rud mai sin is saoil an ceoltara. Bhí me géisteach, just na bhí tú ag leir faoin tíomh gnód an ceolh, me géisteach leis an bud creile Irish Music Industry Podcast, ag bhí me géisteach le ceoltara bhí ag leirt faoi cé go dachar sa míonn sé an ammaní gigna oil ag féil sa ceol, nó gigna oil in onid in éáit. Mar bíon gé Romeoach down, bíon an irid sin ceoltóirí atá géirí teach an cín im Lochlí agus in Éireann. An gapan tú gur cairí an ghail go leat, mar nuair tá go leor daoine gur an rud céine a dhéanamh uaireanta bíon cinál níos ag tastal wet, agus beidir an gapan tú gur cairí an ghail go leat, beidir roinnt gignaí a dhéanamh nó tá anamach chur amach an sin is tóca. Yeah, definitely carrying on Gael got full saying kai to back, gama. So kai to an ober sin a choir stock out August nigigana all August to hain a choir mahan. Vi show dum hain am lin shakata nos tus on terrace. Mar hosi immer la auron one vision an auron a rin am lin shakata mishkas tusa. So an auron shin dober mid August rin mid ni small auron August and shin choir mid set la kela. Vi rent in a set and a rin mid dahat no mid and odd. So tasha rudda one. Tosu amach le Aaron ach an sin chun dul isteach agus chun gigná as goáil. Yeah, definitely tá sé bhd níos éas ga is dóga ach fós caiid tú an obair chuirteach. Anna chud ibris chuirteach agus anna chud cleachta dhéanamh. Taig céird é an spruc aber gan cúig bliana cá mé taig go Griffin. Ní lis gom, na cúnamh déanaí mé marmh anyway, so ag fósaí déanamh ceol. The cúnamh dé, fingers crossed. Ach, yeah, bhálum fós bheith déanamh ceol, bhálum career bheith a gom me ceol agus, yeah, beidir trí arena. Beidir, cobhas. Agus, bhí tú cosúil leis an och grúp agus an och geoltar bhí agan ar an ordan, bhí tú dúr cosúil lo, an bhfuil aon bhula a thiúrtha dómh? Obair go dtíon agus scríomh amhrán a haithníonn libh, ná just scríomh rudaí a haithnóigh le gach duine. Déana iireacht bhar spin a chuir éire an na scoil se bhí ann rá. Yeah, sin mó amhrán agus tá an bródú las. Cuál is a déana siad sin beag si go bra. Taig go Griffin, bula bus mór dó. Gurb míle mága taig. Gurb míle. OK, Támuid beagnach
ag an dera bhualam mo bhuiachas a gawal leis an móltóirí Richie O'Hara, Cian McCorry agus Sinead ní Ullacán freisin. Comála sin bhualam buiachas a gawal le first na Gaeilge acahoratha Anna Davis, Sinead ní Gerald agus Colm O'Hara gan a bhí go obair go dínar an Comórtas seo le coppla míanú san áíra. Bhualam buiachas a rá le fuair an radio ríra agus Conor na Gaeilge, le Louise ní Gábhéid atá cústáit agus fuair an Oireachtas a churann é féile den sco le céile dún gach ile blian agus bheachmuid omláin caiilte gan an éireann sin. Bhualam buiachas speisialta agus seans go roiint agah ag braniú ar YouTube TG Cahir a nocht. Buiachas a gabhá leis na múnsúirí agus le na tiismóirí, mar uaireanta ní aon siad san an tahantas atá tilta agah. So an féileann bualabos a thuirt don na múnsúirí agus don na tiismóirí ar fad. Comála sin, buiachas mór leis an Green Grafador profisiúnta cahalach an bheithe tá ag ri timpeall ag ghlacha snaps deasa dín tásúlagam. Le fuair an TG Cahir agus fuair an Telegail agus mar luaim mé coppla uair támuid ag sreothú beo ar lína ar YouTube TG Cahir agus tá TG Cahir ag creile an deir seachtain na seo ar fad ar an telefís agus ar lína comás. Níl aon leis scéal agah gan a bheith pórteach san Oireachtas bailach amháin nó bailach eile. Ach beidir na daoine is tábhachtaí? Gachtainna atá brandú sáile agus gachtainna atá an seo a bhí ar raibh an nocht an féileann bualabos allmhór a thuirt don lucht féachana. Agus na daoine is tábhachtaí atá ar an ordan seo bualabos allmhór eile donna thomathirí ar fad a bhí agan an nocht. Bhí an caighdeán thar bór ar fad agus mar luaim mé, na dúisina atá agan an nocht, €2 don 3 watt, €7 don 10 áit, agus €2,000 don 100 áit freisin. Agus bhí muid ag léir faoi seo agus tá cinna déanta dúis beag deas a chuirt do gach ile banna an nocht. So fiú mana aon tú muna glíam amach a anam ag gibhar 3 dónú a hain, bé tú dulara a bhaile le rud éigen beag. Mar sin, sulla lánam a rai Gudí na dúisina agus na búteoirí tá ionadaí ó gach banna ar an ordan a nocht. So, dún uair dhearannach tá mbeidh an ceist a curb, bualabos scradial búl na cosa, cóhord agus is féidir libh nuair a glíam amach anam na maní. So, an mé an bua ag temporary vacancy Loretto Carrig an Chunny. No an mé an bua ag meanscoil na turberta clún mala. Nu an mé an bua ag drisho colóiste crí wira an spital. An mé an bua ag Cleona MacDonald agus Corda ó Cundélis agus Tibradoran. Mohí cosúla dahi ó sé ag deir Rose Raleigh an seo. An mé an bua ag Pobblescoil Clocaníla, Pure Sound ó Gúnanál. Nu an mé an bua ag Jessica Dingle ó Scoil John Scottis im Lochlia. An mé an bua ag Scoil Canuchan Vihil Neifa VO. Nu an mé an bua ag Colossin na Maina Mui O. Agus tá ionadaí contact amach leis na dúisina a bhrunna. So tundaí teacht amach ar dúspóir? So, leis an 3 watt a bhrunna, bhil an fáilte chur ribh Cuan ó Sheridan ó Conor na Gaeilge. Cuan, díogad. Cúla tú aon cuid don ceol, Cuan? Chúla, bhí sé thar cín ar fad. Agus is ceoltar profisiúnta Cuan, so tá sanolas ag ar an gceol, so má dhearann Cuan go bhfuil ordcaid an ann, gealamdíobh go bhfuil ordcaid an ann. Mar sin, an 3 watt ag Comórtas Beo, 2019, nó Colossin na Maine! Tá clasan seo! Cógórdagus leat, agus tá gradam beag. Maithú maisibh Colossin na Maine,
€5 agus cogórdagus leh. Leis an dara áit a bhronna tá pád ó nachtain ó údaras na Gaeltachta. Tí go pád? Come on now, Dear Ryanthini gur bé seo an Comórtas óráníochta is tábhachtaí ag oireachtas na Gaeilge. Beidir go sin fear, beidir go currní riada níos tábhachtaí níl sagam ach tá scohan ceolan seo, nach bhfuil? Tá scohan ceol feici agus cloistí a gannn seo in áí a go rióga agus deise a gcónaí mollanóig agus tucha sí ach cóáidechas lob ar fad agus iad siúd atá taú lob as an méid rinne siad an seo. Níl se éca seaan seo, níl se éca seaan seo láirtanis, Tá se bhhaid ní sucra trí alúr leis a chaasa os cóid an tdúid bhainrinn an seo ar gáid an tdúrálann seo. Ach cóáidechas ochraí lob ar fad. Mar sin, gur mágad fád, mar sin an dara háit, tá sé dul go Jessica Dingle. Maithú Jessica, cógórdagus leat, gradam das agus €50 maithú Jessica nish. An chéad áit dúis €2,000 tá príomhhaimimeach ars na Gaeilge an seo leis an dúis a bhronna. Seán, conna satá tú? Nish, céir a ceaptú faoin Comórtas? Ihe an scaith a gine fad, agus níar rud a bhain níos deacra beidir na bheith ceáil an seo, agus sin na créatar bháta sin na Maltaí a began dífa Malta buitir a réanú nach scaith na híthe níomh Ein tím go homlan tá mé bhhad ní sósa go méid seaamhan seo in an bheith sí hí san sin mar bhí job anna eacar le denmh ag na moltúirí. Mar sin, an chéad áit, an féadlam cosa clostáil ar an uirleir, bula bós an mu sibh ré drumroll beag. An chéad áit, Comórtas óráníochta Beo, an seo ag oireachtas na Gaeilge 2019, an chéad áit ag dul go Cleona MacDonald agus Córta! Cógórdagus leat, maithú cógórdagus leat, agus gradam an seo, agus €2,000 gur mágad seo. Cleona, nes más féidir leis na cálíní eile ar fad ón maní taine olbhú mar cloisi sibh ó Cleona agus na cálíní eile a nes go handua fécar seo. Céir a gapanú? Tá áthas an damhnar am gurbh míle maith gach duine. A bhúltóirí racham thugah céin fá gur raníach Cleona agus Córta mar bhúltóirí an Comórtas iniu. Well, is dócha tachtaireacht an an láidir ar fada cé ina hárán an cuir láthir chós nasta agus ní féitlinn darúdaí anmh ar an ngó álinn cóchtach atá a gut agus de réir na mblianta is dócha go méid feabhas agus forbairt tacht ar an ngó sin mar sin mé héin go pásanta tá masúil go mór le fiachant catá rót amach ó heh cheolde sna blianta ath roin mar cínta nuair vítar an státe bhí me suirta chuoine bhar Nashville a bhí sa cheanna gom ach nadidir an tro sin a ráid tú nó cén seo a thóca tú ach rud a bháin a thoisiúráltha airóig go maith agus go seoigh leat mar tá bua thar na barta agat. Agus cían an sin, céir a bhí difriúil faoi Cleona agus na cálíní eile gomráid leis na grúpaí eile. Cén fágur hasí amach? Well, is tóca an rud mar a luas snéidan sin an gá sin agus just an chéadú a chula mé thu a canna just bhí iontas orm chula mé rud ag an agsúil nach raibh cloiste gom le tamil nó riamh fiúháin rud ag an speisialt an sin agus sin an na rudí is tábhachtaí ar tá tú gur heasfamach ó gacéin agus bhí gacéine ar an nacht agus bhí sé iontocht dachar ar an bútóir ranú agus níor mar fiú ag caintfaí just bhreac mar síos marcanna sa sé ach tá mé ceapa gra mar fadar aon intin meáidir Cleona mar just bhí rud a cin dríochtúil agat agus mar bhí Richie rá níos lua Leonard bí denna Ferbert air agus bí ag chana os cóir slua com minic agus is féidir leat mar sin an rud is tábhachtaí agus bí ag scríomh mar tá an buis sin agat ach Leonard ag scríomh agus tá ag súla níos mó a cloisteáil wet. Agus Richie tá rud ag an speisialta ag Cleona, nach bhfuil? Tá rud cinn an speisialta go beag, you know. Agus mar idir cían sin tá molla tiltte chulahanna tá suúm nach bhfuil aon in ísle brí ar chúlstáin sin mar is léchar leogad. No, look, bhí an glór th bar détá chuir a radio márach in éon teanga. You know, agus nar hagann sin le chélann sin
Mohin tú gohfuil dúlach ab sa geol agus gohfuil dúlach ab in na gordas agus is abíocht ábh a sin má higann tú leat me, tá go leor forbert leid in na fós ach tá sé forife cé gúil se ábh. So chuinnig íorí agus bannig í soltas cebé rudí anna sib se síl agus cohordeachas lib. Son seachtartá sin ná, dín cínta go leanann tú ráile sin gil. An ceiste tá agamsa, céir dhéanaí tú le €2,000. Well, bhálum dul go dtí College BIM í Dublin, so béidir tá me an churan airgid dul rudaí a beag mé ábalta déanamh an sin. Gehíntaach tú bháin cliste an abíonn sin clíonna maithú. Tá tú canna ríis so féidir dogtaí an mic maithú. Búla bus eile do clíonna agus cóirde tá siad thar bór agus caihí mé má bhuiachas a gabhal liver fád atá seo sa hala nocht. Agus atá ag breanú agus muid ag sruthu beo ar YouTube TG cethir a nocht. Má bhíle bhuiachas bhí scohan ceol an seo nocht asúla gur bháin sift tanamh tá mé héananig súla bheith an bhblionn se thugan mar sin. Bunig í tanamh as an cuid eile doreachtas na Gaeilge 2019 agus fágaí mé sibh don ihe nocht le clíonna agus cóirde. Gur magadh.